Мӕнӕ ма диссаг пысыра фӕзындис, кӕрдӕг дӕр фӕзындис. Йе уымӕй ӕхсызгондӕр ма цы ис? Нӕ зымӕг аивгъуыдта, афтӕ банымайӕм, что зымӕг нын фӕци, ӕрцыд ныллӕууыд уалдзӕг, ӕрцыд ныллӕууыд май. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон вӕййы, искуыдӕр ма уалдзӕг уымӕй ӕхсызгондӕр, стӕй мӕнӕ бон нӕ фӕдаргъ вӕййы, уымӕй ӕхсызгондӕр мын ацы дунейы ницы вӕййы. Хъӕууынгты куы фӕцӕуын, уӕд мын тынг ӕхсызгон вӕййы уыцы хабар. Мӕнӕ мӕхи хъӕуы дӕн, мӕхи хъӕуы, мӕхи адӕммӕ. Ӕмӕ ме скъоламӕ куы ныххӕццӕ вӕййын, уӕд мын вӕййы тынг ӕхсызгон. Сывӕллӕтты куы фенын, гыццыл сывӕллӕтты, уӕд цыма мӕнӕ мӕхӕдӕг багыццыл дӕн, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Мӕ мын тынг ӕхсызгон вӕййы, цин сыл фӕкӕнын. Алы хъӕу дӕр афтӕ уыдис. Скъолайы-иу кодтой ӕнӕхъӕн мӕй быдырмӕ, ӕмӕ-иу цардыстӕм, Ермахмӕ нӕ уыди, например, уыди чет, ну, стантӕ сӕ хуыдтам ахӕм саратӕ, саратӕ. Ӕмӕ-иу уым хъӕмп ныккодтой, нӕхӕдӕг дӕр-иу ныккодтам, стӕй-иу ныккодтой хъӕмп, ӕмӕ-иу ма демӕ цы ис, йӕ быны, дӕ быны цы аппарай, ӕмӕ афтӕмӕй уым хуыссыдыстӕм. Ӕмӕ уыцы мӕттӕ дӕр мӕ зӕрдыл лӕууынц тынг. Скъолайы азты та вообще дӕр мӕ ахуыргӕнджытӕ, Мӕхӕдӕг ме мбӕлттӕ ацыдыстӕм Фыййагдонмӕ. Уже иууылдӕр экзаментӕ куы радтам, уӕд ацыдыстӕм мӕ хъуамӕ балхӕдтаиккам уым кусӕрттӕгтӕ. Фӕстӕ исты зӕгъӕмӕ ацыдыстӕм ӕмӕ ӕхсӕв уым баззадыстӕм нӕ хӕстӕджытӕм, фӕлӕ балхӕдтам ӕртӕ уӕрыччы, уӕрыччытӕ. Ӕмӕ сӕ дыккаг бон фистӕгӕй суангдӕр ардӕм раскъӕрдтам. Фистӕгӕй. Цӕй машинӕ цыди, машинӕ нӕ уыди. Ӕмӕ уӕд дӕлӕ нӕ ме мхӕрӕфырт у, уый дӕр гуырдзиаг хӕрӕфырт у, Чъерджиат лӕппу. Ӕмӕ уыдонмӕ скодтам выпускной вечер. Ӕмӕ уыцы вечер мӕ зӕрдыл, ну, куыд хӕлиу кӕнын байдыдтам, зӕгъгӕ, афтӕ. Райсомӕй дӕр рауайын, акусын, изӕрӕй дӕр рауайын. Фылдӕр райсомӕй цалынмӕ ӕнтӕф нӕ вӕййы, уӕдмӕ рауайы мӕ дзы акус. Рувгӕ дӕр акӕн. Уӕдӕ уалдзӕг дӕр уарзыс, ӕвӕццӕгӕн, зӕхх куы фӕхъарм вӕййы. О, уалдзӕг, уалдзӕг хорз у, уалдзӕг. Афӕдзы афонтӕй та фылдӕр кӕцы уарзыс? Кӕмӕй? Афӕдзы афонтӕй. Мӕ райгуырӕн бон, сентябрь. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ уӕд алцыдӕр вӕййы уже хӕдзары, цӕхӕрадон дӕр вӕййы мӕ базары дӕр алы ран дӕр хъӕздыг вӕййы уже сентябры. Ома бӕркадджын рӕстӕг. Бӕркадджын вӕййы, уӕдӕ, уӕдӕ. Адӕм рувӕнтӕ ахуыр нал сты, къӕпийы ахуыр нал сты. Уӕлдайдӕр та ӕрыгон фӕсивӕд. Ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнын хъӕуы, уадз ӕмӕ зоной, куыст чи уый хъуамӕ ӕмбарой. Ернӕ гыццыл лӕппутӕ ам куы вӕййынц, уӕд азгъоры, азгъоры мӕ рувӕн радавы мӕ йӕхӕдӕг рувы, цыма хӕр исты барувдзӕни, фӕлӕ уӕддӕр уадзӕм ахуыр кӕна. Фӕзӕгъынц, цӕхӕрадонӕй, дам, хи фӕдарӕн нӕй. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Мӕнӕ афтӕ. Уӕдӕ мах практически ӕлхӕнгӕ ницы кӕнӕм. Джоргуыбамӕ уӕныг балхӕнӕм, Джоргуыбамӕ ӕндӕр никуы ӕлхӕнӕм, фӕлӕ Джоргуыбамӕ уӕныг балхӕнӕм, аргӕвдӕм ӕмӕ нӕм ӕнӕхъӕн зымӕг дзидза вӕййы, иннӕтӕ та иууылдӕр нӕ хӕдзары. Дыргътӕ ӕмӕ халсар? Дыргъӕй, халсарӕй, картофӕй, цыдӕриддӕр хъӕдурӕй, цӕхӕрадоны цыдӕриддӕр зайы, уыдон нӕ цӕхӕрадон, къабускӕ, мӕркъовӕй, цыдӕриддӕр хъӕуы, уыдон нӕ цӕхӕрадон зайынц. Хъӕуы цард хорз у, нӕ? Хъӕуы цард уымӕй хорз, уымӕй базармӕ бакӕс-бакӕс нӕ хъӕуы. Горӕтмӕ цӕуынц ӕрыгон адӕм, фӕсивӕд. Цӕмӕн уымӕн ӕмӕ сын хъӕуы куыст нӕй. Ер махмӕ дӕлӕ иу спиртзавод ис Дзуарыхъӕуы, зонут ӕй, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ уырдыгӕй мӕ цастӕг, кӕд дзы ис иу 15 адӕймагӕн куыст. Хъӕуы чи ис, хъӕуы уыдонӕй. Ӕндӕр ын куыст нӕй ӕмӕ цы бакӕна горӕты? Бынтон хорз ранмӕ куы нӕ бацӕуа кусынмӕ, уӕддӕр бацӕудзӕн ӕмӕ сыгъдӕг ран кусдзӕнис, йӕ мызд райсдзӕни мӕйӕ мӕймӕ, цы йӕм цӕуы, цы бакуыста, уый. Ам та зӕххы куыст кӕнын хъӕуы, фосы куыст кӕнын хъӕуы, фосы, в основном фосы куыст. Ӕмӕ фӕсивӕдӕй бирӕтӕ раст зӕгъын хъӕуы, аздӕхтысты уыцырдӕм фосы куыст баидтой, дарынц фос ӕмӕ уымӕй пайда кӕнынц, уымӕй цӕрынц. Зӕххӕй дӕр куыннӕ, фӕлӕ фосӕй фылдӕр. Теплица мӕнӕн у тынг зынаргъ. Бирӕ уарзын. Зымӕгон январы мӕй дӕ хӕдзары де стъолыл помидор куы уа, свежий помидор, уӕд уый хорздзинад нӕу? Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ мӕхӕдӕг дӕр бирӕ уарзын, стӕй сӕ нӕ бинонтӕ дӕр иууылдӕр бирӕ уарзӕм. Кусгӕ дӕр дзы кӕнӕм, теплицӕ у ӕртӕккӕйы царды мидӕг пайда. Змӕлгӕ куы нӕ кӕнай, кусгӕ куы нӕ кӕнай, уӕд цӕмӕй сӕрмӕ хъӕуыс ӕртӕккӕ? Пенсийӕ дард нӕ хӕцдзынӕ. Ӕвзӕр нӕу мӕ пенси дӕр, раст куы зӕгъон, уӕд, фӕлӕ уӕддӕр фаг нӕу. Зӕххы куыст та куыннӕ уарзын, зӕххы куыст, зӕхх куыд загъта, зӕхх дам афтӕ загъта, ма дам мӕ фӕсай, науӕд дам дӕ ӕнӕхъӕн афӕдз фӕсайдзынӕн. Афтӕ дам загъта, зӕххӕй мӕхӕдӕг не рхъуыды кодтон. Йӕ тӕккӕ ӕнцондзинад уӕд вӕййы ӕмӕ рӕгъӕд кӕнын куы байдайын, цӕттӕ кӕнын, сырх кӕнын куы байдайын, сырх кӕнын, уӕд фыццаг сырх цы куыст кӕнын, уӕд мӕхӕдӕг акувын Хуыцаумӕ. Уӕдӕ сӕ амонджын помидортӕ фӕкӕсӕг мӕгуыдӕр. Хъӕуы цӕрын зын у, Измаил? Хъӕуы цӕрын зын цӕмӕй у? Цалынмӕ адӕймаг ӕрыгон, уӕдмӕ хъӕуы цӕрын зын нӕу. Фӕлӕ мӕ карӕнмӕ куы ацӕрат, конечно, зындӕр у. Ӕз дардтон ӕнӕхъӕн дӕсӕмӕ ссӕдзы онг мӕм иу сӕгътӕ уыдис. Бындзытӕ дардтон, цӕхӕрадоны куыст. Иу минут дӕр мын сӕ ӕрбадыны рӕстӕг нӕ уыдис мӕнӕн. Мӕ ме мбӕлттӕ дӕр иуӕй-иутӕ афтӕ хуыдтой, агроном, уӕлӕ, дам, Куыдзиаты Измаил агроном уымӕ ссӕуд, зӕгъгӕ. О. Измаил, мӕнӕ ацы къопп та цы у? Уый диссаджы къопп у. Уым вӕййы бындзытӕ. Мыдыбындзытӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ставд, чи вӕййы, уырыссагау смел хуыйны, иронау куыд хуыйны, уый нӕ зонын. Уый дӕр мыд хӕссы, фӕлӕ йӕхирдыгонау хӕссы мыд. Ӕмӕ апеллят кӕнынц помидортӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ нӕ лӕппу рафыссы Воронежӕй. Ӕмӕ къоппыты вӕййынц? Къоппыты. Ам ӕз просто сӕвӕрӕн у. Мӕнӕ ӕнӕуый та вӕййынц къоппыты, мӕ къоппӕй тӕхы мӕ адӕймаг сӕхӕдӕг уыны куыд абады зилгӕ-зилгӕ куыд абады помидорыл ӕмӕ куыд ӕд кӕны, апилят кӕны, уый адӕймаг йӕхӕдӕг ӕхсызгон мын вӕййы, искуыдӕр ма мын нӕ вӕййы ӕхсызгон. Ба дӕр ма йын акӕн, ба. Ба. Ну, хорз сты, хорз. Фӕлӕ мӕнӕ кӕс-ма, ӕрӕдон не сты нӕхъӕн. Фондз помидоры йӕ ран, ӕрмӕст йӕ ран. Адынджыр уыдзысты уайтагъддӕр. Афтӕ мӕнӕ, афтӕ. Куы цардтӕн хъӕуы, уӕд хъуыды кодтон, ӕмӕ мӕ царды уавӕртӕ куыд срӕсугъддӕр кӕнон, зӕгъгӕ. Ер газ нӕм нӕ уыди, дон нӕм нӕ уыдис, канд нӕ, фӕлӕ Дзуарыхъӕуы алы ран дӕр газ нӕ уыдис. Ӕмӕ уӕд зын уыди рӕсӕн, хъӕдӕй суг ласын хъуыди, доны былӕй дон хӕссын хъуыдис. Стӕй уыдон куы сарӕзтой, уӕд Хуыцауы фӕндӕй табу йӕхицӕн фенцондӕр ис. Уӕд хӕдзары дӕр нӕхи уавӕрты дӕр мӕнӕ отоплени дӕр иууылдӕр скодтам, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ваннӕ скодтам, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ мӕ уӕд горӕты уӕд ын телевизор ис, уый дын радио ис. Уый дын свет ис, дон ис, газ ис. Ерма мӕ город чердӕм хъӕуы? Ӕмӕ уӕд афтӕ куы фӕзӕгъынц, хъӕуы цӕрын, дам, зын у. Чи фӕзӕгъы, уымӕн дӕр бар йӕхи. Ӕз нӕ зӕгъын. Фыццаг нӕм цас уыди сывӕллӕттӕ, уыйбӕрц ӕмгӕрон дӕр нал ис, Жанна. Нал хер ӕндӕр аз уыдис авд, авд скъоладзау йеддӕмӕ скъола нӕ рауагъта выпуск. Авд скъоладзауы. Дӕс кълас чи фӕци, иуӕндӕс къласы, уыдон уыдысты ӕрмӕстдӕр авд сывӕллоны дӕр нӕ уыдысты. Йе сыхы та? Йе сыхы та вообще дӕр нал и. Мӕнӕ ацы сыхӕй ну, ӕз мӕхӕдӕг стырдӕр уыдтӕн, раст дын куы зӕгъон, уӕд, фӕлӕ сывӕллӕттӕ иу ӕрцӕцыдысты ӕхсӕрдӕсӕй, ӕстдӕсӕй, фынддӕсӕй, фӕлӕ дзы цӕрӕг нал и. Мӕ махер иунӕг гыццыл сывӕллон ӕрцӕйцӕуы мӕнӕ ауылты, третий къласмӕ. Нӕ фыдӕлтӕ хохӕй ралыгъдысты. Мах иууылдӕр хохаг адӕм стӕм, зоныс ӕй, нӕ? Ӕмӕ хохы хуынди нӕ хъӕу Дзуарыхъӕу. Дзуарыхъӕу. Царди дзы Цопанатӕ, Зобелатӕ, Богъатӕ, Чъерджиатӕ, Куыдзиатӕ. Стыр хъӕу нӕ уыди, фӕлӕ хуынди Дзуарыхъӕу. Ӕмӕ уырдыгӕй лидзын куы райдыдтой быдырмӕ уже мӕнӕ восемнадцати азты, 22 азты, вот ам дӕр афтӕ скодтой Дзуарыхъӕу, зӕгъгӕ. Ӕмӕ кӕцы дзуармӕ кувут? Иунӕг Хуыцаумӕ. Ӕмӕ уӕ кувӕндон кӕй номыл у? Уый та у нӕхи хъӕуы номыл, ӕрмӕстдӕр афтӕ Дзуарыхъӕуы кувӕндон, зӕгъгӕ. Нӕ фыдӕлтӕ куы сарӕзтой, нӕ фыдӕл куы ралыгъдысты, уӕд дзы уыди дынджыр бӕлас. Афтӕ йыл цыппарӕй не рбахӕхӕн бӕлас хъӕуы кӕронмӕ зынди, дӕлӕ уырдыгӕй дӕр йӕ бӕлас зынди стыр асфальтӕй, трассӕйӕ. Фӕлӕ сабыргай калгӕ-калгӕ ӕмӕ ахаудта. Ӕмӕ дзы вӕййы алы сентябрь фӕстаг бон дӕр куывд хайд куывд. Ӕмӕ мӕ карӕнтӕ нал, фӕлӕ мӕнӕй кӕстӕртӕ уыдон ӕрӕмбырд вӕййынц, сцӕттӕ кӕнынц. Ӕмӕ уӕд ӕрӕмбырд вӕййынц иууылдӕр, уырдӕм ӕрӕмбырд вӕййӕм ӕмӕ уыцы ран хорз фӕбадӕм, кӕрӕдзи фенӕм. Афтӕтӕ фӕцӕрӕм, йе. Фӕкувӕм мӕнӕ уалдзӕджы куысттӕ фӕкодтам. Фӕззӕг ӕрбалӕууыди мӕнӕ мӕнӕ фӕззӕджы Фыд куыстытӕ дзӕбӕхӕй куыд сисӕм, ууыл фӕкувӕм. Адӕймаг ӕппӕт фыццаг хорӕй цӕры, быдырӕй, зӕххӕй цӕры. Ӕмӕ кӕй бакусай уалдзӕгӕй фӕззӕгмӕ, уыдон куы фескъуыхынц, ӕмӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ рухс кӕны. Ӕмӕ уӕд дӕ бон бӕгӕны кӕнын дӕр у, арахъхъ уадзын дӕр дӕ бон у. Ницӕмӕн нӕ хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр афтӕтӕ заны. Царды сӕйрагдӕр цы у, Измаил? Ӕнӕниздзинад. Ӕнӕниздзинад царды ӕппӕты фыццаг изӕрӕй дӕр фӕзӕгъын ӕз Хуыцауы амонджы райсомыл скӕн, ӕнӕниз райсомыл скӕн, райсом куы сбон вӕййы, уӕддӕр райсом фӕзӕгъын, Хуыцау мӕнӕ хистӕрӕй, кӕстӕрӕй, кӕстӕртӕ де уазӕг иунӕг кадджын Хуыцау, зӕгъгӕ. Мӕ уыдонӕн фӕкувын, ӕнӕниздзинадмӕ кувын ӕдзухдӕр. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уымӕн бирӕ цӕрын мӕхӕдӕг дӕр. Арӕхдӕр куы мбӕликкам кӕрӕдзиуыл ме мгӕрттимӕ дӕр, сыхӕгтимӕ дӕр, хъӕуккӕгтимӕ дӕр, Ёй мӕ бӕллиц. Уеддӕмӕ иунӕгӕй фӕбадын ӕмӕ цас хъуамӕ адӕймаг. Куы бафӕллайын, уӕд та ацӕуын цӕхӕрадонмӕ, уӕд та ацӕуын доны былмӕ. Ну, кӕсаг ахсын дӕр бирӕ уарзтон. Ӕмӕ уый дӕр нал фӕкӕнын, кӕсаг, кӕсаг дӕр нал фӕахсын, раст дын куы зӕгъон, уӕд. Иунӕг Хуыцауы хорзӕх нӕ уӕд, Уастырджийы хорзӕх нӕ уӕд, Уациллайы хорзӕх нӕ уӕд, Уастырджи фӕсивӕды фарс у, кӕстӕрты фарс у, мӕ кӕстӕртӕ цӕмӕй амонджы фӕндӕгтыл цӕуой, цӕмӕй амонджын адӕмтимӕ цӕуой, Уацилла та фыдбылыз сафӕг у, мӕ сӕ фыдбылызтӕ цӕмӕй сӕфт уой, сӕ амонд цӕмӕй тыхджын уа, уыдӕтты тыххӕй фӕкувын.